Den e dianan aki, dus kuminsando for di djaluna, nos tabata tin un trabou kaminda nos a realisá, nos ta trata na deshasí di kandelanan ku tin bou di tera. Nos a esaki anteriormente kaba na algun okashon. E aña aki nos a hasié na mart, anto awor aki tambe e biaha aki si sin ayuda di exterior nos mes hendenan a disidí di ataká un área ku ku nos a konstatá. Anto esei tabata e asuntu. Den durante di ayera e promé dos dianan tur kos a bai bon bon. Ayera tabata tin un un parti ku nan haña ku tabata tòg un tiki mas intenso kual a a a produsí mas huma ku e promé dos dianan anterior. Anto esei a kousa ku el a saka un poko mas huma. Pues no ta sushinan na kandela manera e hendenan a spanta kere ku ta esei ta tumando luga. No, no tabata sushinan ku ku anteriormente manera ora ku ta tin kandela, nada di kandela no tabata tin, solamente nos ta hasiendo nos trabounan espesialmente preventivo i di parti di mantenshon tambe pa ku landfill dor di trata na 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 redusí òf deshasí di e kandelanan bou tera.